La Reine des Neiges et Lila. Il était une fois, dans un royaume lointain où l'hiver régnait en maître toute l'année, une reine nommée Glacielle, surnommée avec révérence la Reine des Neiges. Son palais, un chef-d'œuvre de glace scintillant, s'élevait au sommet d'une montagne couronnée de pics enneigés, ses murs taillés dans des cristaux transparents qui reflétaient les aurores boréales dans des teintes de bleu et de violet. Les tours du palais étaient ornées de stalactites délicates, et chaque flocon qui tombait semblait chanter une mélodie cristalline, comme une chorale invisible flottant dans l'air glacial. Glacielle, avec ses cheveux d'un blanc argenté cascadant comme une chute de neige et une couronne faite de givre éternel, possédait un pouvoir unique. D'un simple mouvement de sa main gantée, elle pouvait invoquer des tempêtes de neige, des blizzards tourbillonnants ou des sculptures de glace vivantes. Mais malgré sa beauté et sa magie, son cœur s'était figé comme un lac en hiver. Elle avait perdu son sourire d'enfant des années plus tôt, après un accident ou une tempête qu'elle avait créée par erreur avait isolé son royaume du reste du monde. Depuis, elle vivait seule, entourée de silence, jusqu'à ce qu'un événement inattendu changeât sa vie. Un matin d'hiver particulièrement doux, un petit flocon magique, différent des autres avec ses reflets dorés, se posa sur son trône. Il murmura d'une voix tremblante, « Reine Glacielle, votre cœur est devenu aussi froid que la glace qui vous entoure. Ramenez la chaleur en vous, et le printemps reviendra dans ce royaume gelé. » Intriguée, Glacielle fixa le flocon, qui fondit lentement en laissant une trace lumineuse. Elle se demanda si elle pouvait vraiment changer, mais son cœur semblait trop dur pour accueillir une telle idée. En bas de la montagne, dans un village niché au bord d'un lac gelé, vivait une fillette nommée Lila, pleine de vie. Avec ses joues roses comme des pommes d'hiver, ses cheveux bouclés qui dansaient au vent, et son rire contagieux, elle était la joie du village. Elle passait ses journées à patiner sur le lac avec son petit frère Théo, un garçon espiègle aux yeux brillants, qui adorait dessiner des bonhommes de neige avec des nids en carottes. Leur mère leur avait fabriqué des manteaux chauds. Celui de Lila était rouge vif, orné de flocons brodés, et celui de Théo était vert avec des boutons en forme d'étoiles. Un matin, alors qu'il glissait joyeusement, une bourrasque soudaine, envoyée par Glacielle dans un moment de mélancolie, balaya Théo. Il cria, puis disparut dans un tourbillon de neige, emporté vers les hauteurs glacées. Sans perdre une seconde, Lila enfila son manteau rouge et attrapa une lanterne qu'elle avait trouvée dans le grenier, une vieille lampe dont la lumière vacillante semblait contenir une étoile captive. Déterminée, elle partit à la recherche de Théo, bravant le vent glacial. En chemin, elle rencontra un renard polaire nommé Fluff, une créature espiègle aux poils blancs comme la neige et aux yeux pétillants. « Où vas-tu, petite aventurière ?» demanda-t-il en glissant gracieusement vers elle. « Mon frère a été emporté par la neige, » répondit Lila. Fluff, amusé par son courage, proposa, « Je connais le chemin vers le palais de la Reine des Neiges. Suis-moi, mais attention aux pingouins farceurs. » Et ils partirent ensemble, escaladant des pentes glissantes et traversant des vallées où la neige crissait sous leurs pas. Leur voyage fut ponctué d'aventures hilarantes. Les pingouins, des petits farceurs en smoking noir et blanc, leur lancèrent des boules de neige depuis des icebergs flottants, éclaboussant Fluff qui riposta en glissant sur son dos. Lila chanta une chanson douce qu'elle avait apprise de sa grand-mère, une mélodie sur le soleil et les fleurs, et à sa grande surprise, les flocons autour d'elle commencèrent à danser, formant un chemin lumineux vers le palais. Elle rit en voyant Fluff essayer de suivre la danse, ses pattes glissant dans tous les sens.
Arrivée au palais, Lila fut éblouie par sa grandeur. Les portes s'ouvrirent avec un craquement glacial, révélant Glaciel assise sur un trône de cristal, entouré de sculptures de glace représentant des arbres et des animaux figés. La reine, majestueuse mais triste, tourna vers elle des yeux aussi bleus que la glace. « Pourquoi oses-tu entrer dans mon domaine ?» demanda-t-elle, sa voix résonnant comme un vent d'hiver. « Je suis venue chercher mon frère Théo et ramener votre sourire, » répondit Lila avec assurance, tenant sa lanterne comme un bouclier. Elle sortit de sa poche un dessin qu'elle avait fait pour Théo. Un soleil entouré de fleurs jaunes, un peu gribouillé mais plein d'amour. Glaciel fixa le dessin, et pour la première fois depuis des années, une larme chaude coula sur sa joue. Cette larme, comme une goutte de printemps, fondit une partie de la glace autour du trône, révélant une grotte cachée où Théo était prisonnier, blotti contre une statue de glace. Glaciel, touché par la bravoure de Lila, agita sa main, et une brise douce libéra Théo. Le palais se transforma alors. Les murs de glace s'ouvrirent pour laisser pousser des fleurs de givre aux pétales brillants, et un jardin d'hiver éblouissant apparut. Le printemps revint dans le royaume, les rivières gelées chantèrent, et les villageois sortirent pour voir les premières fleurs éclore. Glaciel, le cœur réchauffé, sourit pour la première fois. « Ton courage et ton cœur chaleureux ont fondu ma glace, Lila, » dit-elle en riant doucement. Elle invita Lila, Théo et Fluff à rester pour une fête de neige, où des flocons magiques dansaient au rythme d'une musique cristalline. Depuis ce jour, Glaciel raya avec bonté, descendant souvent au village pour jouer avec les enfants. Lila devint son amie la plus chère, visitant le palais pour des fêtes remplies de rires, de patinage et de flocons joyeux, prouvant que même un cœur gelé peut fondre avec un peu d'amour.